Liebe Kolleginnen und Kollegen, in Wien, in der Hauptstadt Österreichs, stand der vergangene Monat, also der Mai 2015, ganz im Zeichen von Akzeptanz, Toleranz und Vielfältigkeit. An wirklich zahlreichen öffentlichen Gebäuden wurde die bunte Regenbogenflagge gehisst, die ja als internationales Symbol für die Lesben- und Schwulenbewegung gilt. Rekan-rekan yang saya hormati, di Wina, ibu kota Austria, pada bulan lalu, Mei 2015, bendera pelangi berwarna-warni dikibarkan atas nama penerimaan, toleransi, dan keragaman di banyak gedung publik yang merupakan simbol internasional untuk gerakan lesbian dan gay. Auch an vielen Ampeln, vor allem im Zentrum von Wien, wurden die Figuren geändert. Das heißt, jetzt sind nicht mehr einzelne Menschen auf den Ampeln zu sehen, sondern Pärchen, und zwar in allen Konstellationen. Also Frau und Mann, Frau und Frau und Mann und Mann. Dan juga di banyak lampu lalu lintas, terutama di pusat kota Wina, kita tidak lagi melihat orang secara individu saja, melainkan pasangan seperti wanita dengan pria, wanita dengan wanita, dan pria dengan pria. All diese Aktionen und noch viele weitere wurden durchgeführt, vor allem wegen zwei großen Ereignissen. Erstens wurde heuer bereits zum 23. Mal der Liveball im Wiener Rathaus ausgetragen. Und der zweite Grund war der Eurovision Song Contest, denn auch der fand dieses Jahr am 23. Mai in Wien statt. Semua tindakan ini dan banyak lainnya dilakukan karena dua peristiwa besar. Pertama, pesta dansa yang diadakan secara langsung yang ke-23 kalinya di Balai Kota Wina, dan alasan kedua adalah kontes lagu Eurovision yang diadakan tahun ini pada tanggal 23 Mei di Wina. In einem anderen europäischen Land wurde im Mai ein ganz anderer Schritt für Gleichberechtigung und gegen Homophobie gesetzt, nämlich in Irland. Dort fand am 22. Mai 2015 eine Volksabstimmung über die Einführung der gleichgeschlechtlichen Ehe statt. Di negara Eropa lainnya, langkah yang berbeda diambil untuk kesetaraan dan melawan homofobia pada bulan Mei, yaitu di Irlandia. Referendum atau perubahan konstitusi tentang pengenalan pernikahan sesama jenis diadakan di sana pada 22 Mei 2015. Alle Iren, also alle stimmberechtigten Iren, stimmten also darüber ab, ob in ihrem Land die Ehe für Homosexuelle ermöglicht werden sollte oder nicht. Denn in der alten Verfassung von Irland war die Ehe als ein Bund zwischen Mann und Frau definiert. Und in Zukunft sollte eben dann das Geschlecht der Ehepartner oder Ehepartnerinnen einfach keine Rolle mehr spielen. Semua orang berhak untuk memilih apakah pernikahan sesama jenis memungkinkan dilakukan di negaranya atau tidak. Karena dalam konstitusi lama Irlandia, pernikahan didefinisikan sebagai persatuan antara pria dan wanita. Dan di masa depan, jenis kelamin pasangan mungkin tidak lagi berperan. Irland selbst war vor dieser Volksabstimmung dann etwas gespalten. Die Regierung und alle großen politischen Parteien standen hinter der Volksabstimmung und sprachen sich für die Einführung der Homo-Ehe aus. Irlandia sendiri sedikit terpecah. Pemerintah sebelum referendum ini dan semua partai politik besar mengatakan mendukung pengenalan pernikahan sesama jenis. Gegen die Zulassung der Eheschließung für gleichgeschlechtliche Paare
hatte sich vor allem die katholische Kirche eingesetzt. Und bereits am Tag nach der Volksabstimmung stand dann das Ergebnis, obwohl noch nicht alle Stimmen ausgezählt waren, bereits mehr oder weniger fest. Das Ja der Iren war ganz deutlich. Eine Mehrheit von 62% hat sich für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren ausgesprochen. Gereja, khususnya gereja Katolik, telah menganjurkan untuk persetujuan pernikahan pasangan sesama jenis. Dan hasilnya keluar sehari setelah referendum. Meskipun tidak semua suara dihitung, kurang lebih dapat dipastikan secara mayoritas terdapat 62% mendukung kesetaraan untuk pasangan homoseksual. Diese Volksabstimmung war jetzt aus zwei Gründen etwas ganz Besonderes. Einerseits ist Irland, wie bekannt ist, ein sehr stark katholisch geprägtes Land. Das zeigt sich zum Beispiel auch an der Tatsache, dass in Irland Homosexualität noch bis 1993 unter Strafe stand. Und das Ergebnis der durchgeführten Volksabstimmung zeigt jetzt ganz klar, dass die Kirche in Irland an Einfluss verloren hat. Referendum ini sekarang menjadi suatu hal karena dua alasan yang sangat istimewa. Yang pertama, Irlandia seperti yang diketahui merupakan negara Katolik yang sangat kuat. Dan itu dapat dilihat dari fakta bahwa homoseksualitas masih merupakan tindak pidana di Irlandia hingga tahun 1993. Dan hasil referendum dengan jelas menunjukkan bahwa gereja telah kehilangan pengaruh di Irlandia. Das zweite Besondere an dieser Volksabstimmung ist, dass Irland nunmehr das erste Land ist weltweit, das die gleichgeschlechtliche Ehe per Volksabstimmung einführt. Hal khusus yang kedua adalah bahwa Irlandia merupakan negara pertama di dunia yang memperkenalkan pernikahan sesama jenis melalui referendum. Denn obwohl weltweit bereits rund 20 Länder das volle Eherecht für homosexuelle Paare ermöglichen, wurde es bisher in keinem Land per Volksabstimmung, also wirklich durch das Volk, eingeführt und beschlossen. Tapi meskipun hak penuh untuk pasangan homoseksual telah dimungkinkan oleh 20 negara di seluruh dunia, pada akhirnya hal itu memang harus diputuskan oleh rakyatnya. Ich als Österreicherin denke mir nun, dass es auch hier in Österreich an der Zeit wäre, statt symbolischen Gesten, wie es eben diese Ampelfiguren sind, wirklich sinnvolle Schritte zu setzen für die Gleichstellung von homosexuellen Paaren. Herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Saya, sebagai orang Austria, berpikir bahwa saat ini di Austria, gerakan simbolis seperti orang-orang di lampu lalu lintas merupakan langkah yang berarti untuk kesetaraan pasangan homoseksual. Terima kasih banyak atas perhatian Anda.